Diɛɛr kuɔn acuk ke tem kɔ̈th, can bï cï bï tɔ̈ luaak kɔ̈k, abäk bɛ diɛɛr path. Cïn nïn de bï la, cïn nïn de bï la. DJ, DJ. Atiɛɛr Nhialic piny. Në këdan ë looi të cï kɔc yiɛ̈n. Acän yen, na ke, we du piny. la bï, aluel ka cïn raan la bï. Yen wek we thii, ku we nyin ë ke tïŋ. Na we cä piɔ̈n ë ka cuk ku tïŋ, ke ku tïŋ ë dɔ̈ɔ̈r, na we, na cuk ka we. Ëmɛn ë cɔl duɔ̈ɔ̈r, ëmɛn akën ku tïŋ, kë cï we cä cɔl. Tërë ya raan ke lëu wek wën abï tiɛɛl ke wɛɛr Yecu, ka ye ril ë cɔl looi. Yan ë kë cït kɔc dɔ̈ɔ̈ny nuaan ë këdun. Yen, wo wɔ cin man keek. Ënɔŋ këdan. Ënɔŋ këdan ë ku looi dhie wulë. Ë ku lueel thurur, flower, flower. Raan cï tɔ̈ gam, flower. Yes. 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 Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yam acï wä min gam man acï piɔ̈u miɛt arït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ka kuɔn ciɛɛl keek manë, cän ɛn jɔ bä bï ciɛɛl, ke kë caal ë tök abac. Yen, luaŋ Yecu ëbën min yen en gɔl abun, agut cï kɔc Sunday school, acï piɔ̈ɔ̈th miɛt arït, ë diëër piɛth cï jɔl ye cien diër, ë lueel ke kerou, aya lueel alɛ. Ke we ya ku nɔm jɔl lueel, anaŋ thönydiɛ̈n tään cï luaak tën ka ye bäny council. Ka cuku maar ë wan yï däär yïn kiɛ, piny arac we mïth ke kuɔc abuɔc atïŋ piny ë yom arëët. Ku cök kuɔn cï wek ëbɛ̈n luaŋ, acï wɔ ke piɔ̈ɔ̈th miɛt, akumdun, cuku yɛn ya lip ke tïŋ. Paan kën yen ke kï cä, raan dït abï cä la tueŋ luɔi. Thank you. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An bɛ̈ny lueel an, cɔɔr aciɛl ayaŋ wën gam Yecu Kërtho ke dulɔ̈k ŋiɛc. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kuaidït, kuaidït, ke ke Nhialic, ke bishop keek. Ke cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cï la ke thaa nɔi ke dhiau cï piɔ̈u miɛt rin apiɔ̈u, ma cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cï la idara cɔl de cï luɔi ë kun ca gɔŋ, ca gɔŋ mit arëët, cï bara muɔ̈th kɔc dït ke Nhialic. Kuat ke piny South Sudan, acï piɔ̈u miɛt. Ya kɔc kuöl gɔŋ, ya nyuc cak tuup. Ee cït de cï tuup, bï raan Nakuru ya cï jam ë köölë. Amit piɔ̈u cak leec. Ku jɔl a piɛth de yök piny de Nakuru dɔ̈ɔ̈r, piɛth de yök wäär bɛ̈ɛ̈r. Lɔ̈k ë diäk ë lɔ̈ŋ dië, ku a message ba lɛɛr paan South Sudan, ku kɔc ke Nakuru acï mac. Acï piɔ̈u miɛt arëët, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ku na jak kuɔl duɔ̈n nɔ̈k miäk, kuɔl ku jak lɔ nɔ̈k miäk, ye wɛ̈ɛ̈r lɔ guur, ke lɛ̈k ɛn ka piny. Ku acï piɔ̈u miɛt, atɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku nɔŋ kë la yök 20,000 Kenya shilling aba yiɛ̈n week. Aba man alɔŋ yen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee wec cä bärë lɔ mac, yak ruöök kɔc dït, aa kɔc piny kala. Yen kɔc cï lɔ̈ŋ, ciɛɛŋ Nhialic piny. Ya, wek kɔc ë guëër, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Röördä. Ë ban ɛn cï jam ɣɔn yom Khamis. So yen akën ɛn bɛ jam wën, but wo bɛ yök, kööl ban bɛ jam. Awëu bɛ tɛ̈n ëbën. Ëbï la jɔku lueel akëc cï lueel, an, cɔl Mary akëc yak ke Yecu Kërtho piny.